Nyob zoo na. Ntev lawm tsis tau los ntsib nej lawm, hauj lwm ntau ntau ces pais qhov ub qhov no tsis tau los ntsib nej na. Ho kwv Tsheej Muas thiab Ntxawm Faj nkawd qhov teeb meem, hnub no los piav pem txog nkawd qhov teeb meem na. Mas zoo li tsis khoom mloog thiab. Thaum lub hauv paus los yeej tsis tau mloog thiab, thaum yuav xaus lub ntsis no los yeej tsis tau mloog thiab. Mloog tej thaum tej thaum vaj hauj lwm taus tej nyuag lwm tej nyuag lwm mloog, los yog lawv taus yus mloog xwb, tsis tau mloog kiag yus tus kheej thiab yom. Mas tej thaum zoo li twb tham yuav tsum, tej thaum zoo li rov qab teeb meem rov qab loj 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 tuaj lawm yom. Ntawm nej mas xyov nej xav li cas, tej zaum nej kuj tuaj Tsheej Muas tog los kuj muaj, tej zaum nej kuj tuaj Ntxawm Faj tog los kuj muaj. Kuv yuav los tham hnub no mas kuv tsis tuaj leej twg tog yom. Hnub no yuav los tham rau qhov ho muaj tej teeb meem no, no mas thaum lub hauv paus mas nws tsis paub tias yog nyob Ntxawm Faj xub ces kwv Tsheej Muas pob los yog li cas. Tham nws tus yawm yij xwb pob, Tsheej Muas cia li cem Ntxawm Faj pob los yog li cas na yom. Lub hauv paus mas mloog mas zoo li ntawd. Kwv Tsheej Muas cem ib khib tus thaum ntawd mas yeej dhia muaj ceem thiab na. Dhia qhov hais ub li no, noj tshuaj hais noj ub noj no mas yeej hais mob Ntxawm Faj kawg thiab os, tos ntshe Ntxawm Faj thiaj li tawm tsam muaj ceem no yom. Mas kuv xav mas ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb, mas tsis tsim nyog peb yuav ua loj npaum no na yom. Xav tias ntshe nej ua content rau hauv YouTube xwb na yom, cas mus ua los yog tsis yog content lawm. Mas kuv thiaj ib txwm kuv thiaj hais, yog tias nej peb nyob Nplog teb nej nyob Meskas ces ua ces tseem ua npaum cas los hais tsis tau ces thiaj tsis muaj teeb meem xwb na. Yog tias peb nyob tib lub zos los yog tib lub nroog lawm no ces yog hais npaum Tsheej Muas thiab Ntxawm Faj nkawd hais no lawm no ces nws yuav ua plaub no zoo yam nkawd rooj no na yom. Rau qhov tias nkawd nyob ua ke nyob laj teb ces nyob nyias zos los yeej ua tau plaub na, ces hnub no nkawd thiaj ua plaub na yom, ua plaub rau li peb sawv daws pom no. Kuv thiaj niaj hnub hais, yav tas los kuv hais, yuav ua qhov twg yuav tsum xav mam li ua, tsis yog tias ua tas mam xav, ua tas mam xav ces thaum no ces koj hais siab tshaj kuv, kuv hais siab tshaj koj ces yuav ua plaub nyob ua ke lawm ces yuav ua plaub li no yom. Kuv twb kom peb sawv daws hloov, peb yog cov ua movie ua YouTube hauv no lawm mas peb yuav tsum hloov txoj kev tham. Mas txhob lam tau lam ua li kwv Tsheej Muas thiab na mas, muab hais kiag li ntawd na mas. Nws twb yog ib tug neeg ua YouTube ua movie mas tsis tsim nyog yus muab lawv cem. Tej tug neeg tsis paub tab tsis paub qab hau li ntawd tsis tsim nyog yus muab lawv cem na. Thaum xub hauv paus tej zaum kwv Tsheej Muas xub cem Ntxawm Faj lawm, tas li kuv mloog os, mas hais li ntawd kiag ntag, phua lub ntsiab kiag li ntawd, yeej tsis tuaj leej twg tog tab sis mas phua lub ntsiab li ntawd na. Tas li kuv pom ib khib tug thaum ntawd kuv tsis pom tias tau lub hauv paus yog li cas tiag tiag los tab sis mas nws ib khib mas kwv Tsheej Muas yeej dhia puag tom tshav puam ua txoj noj tshuaj noj ub noj no tod mas cem Ntxawm Faj mas yeej cem mob tsawv thiab. Mas tsis tau cem txog qhov haib haib mus li Ntxawm Faj cem nws xwb. Tsis tsim nyog peb yuav coj los sib ceg li no. Ua li hais nej cov nyob Amelikas thiab cov nyob Nplog teb sib ceg li Paj Ntsais Thoj thiab lawv cov Thoo Mis Xas Kais lawv cov nyob Amelikas na sib ceg no yog tias nyob tib lub zos nyob tib lub nroog ces ua plaub lawm ntag, ua plaub li Ntxawm Faj thiab Tsheej Muas nkawd lawm no na yom. Kuj tsis tau paub tias, tsis tau muaj leej twg paub tias yog Tsheej Muas thiab Ntxawm Faj nkawd nws tseem ua kom YouTube nce xwb thiab pob los yog yeej muaj tiag lawm no na yom. Qhov yuav ua plaub ua ntug yuav coj mus ntsib nom ntsib tswv li sawv daws hais no na yom, mas tsis paub tias yog, tsuas yog nkawd tseem ua dag thiab xwb pob los yog nkawd yeej ua tiag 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 li lawm na. Yog tias dag xwb ces tsis ua cas, yog hais tias ib muaj tseeb muaj tsum yuav ua plaub tiag tiag li ntawd no ces xav thov kom peb cov Hmoob nyob Nyab Laj teb nyob Amelikas teb nyob qhov twg los ib yam nkaus txhob sib rhuav. Txawm nws yuav tham koj muam yawm yij yuav tham li cas los tim yus tus yawm yij na, tim yus tus neeg tham lawv na, mas lawv thiaj tham, tsis yog tias nyob nyob lawv cia li tham yus na yom. Xws mus li ntawd, yus tus kheej yus txiv neej kiag los yeej yog yus xub mus tham lawv, tsis muaj ib tug poj niam yuav xub tham yus na. Hais ncaj qha li ntawd tsis muaj ib tug poj niam yuav xub tham yus, es yuav los thab yus no. Cov thab yus mas yeej muaj tab sis lo lus thab xwb, lo lus thab lom zem ntawd mas yeej muaj thiab ces tej zaum ces yus txiv neej yus xub muaj siab no yom. Ces mas nws thiaj li muaj tej teeb meem no, mas tsis tsim nyog peb yuav cem li ntawd. Kuj tsis paub lub paus ntsis tiag tiag tab sis mas kuv kuj pom ib kis Tsheej Muas tau cem Ntxawm Faj mob kawg nkaus thiab, tab sis mas kuv yuav tsis muab tso hauv no. Nws yeej cem mob kawg nkaus, nws mus ua qhov Ntxawm Faj noj tshuaj, Ntxawm Faj ua li ub li no mas Tsheej Muas yeej cem muaj ceem tas zog li thiab. Ces kuv xav mas tsis tsim nyog kwv Tsheej Muas yuav dhia mus ntawd thiab na. Tsheej Muas yeej muab dhia, muab hais kuv ntsia ces muab ho dhau zog na. Kwv Tsheej Muas yeej muab dhau zog na. Yus yog txiv neej ces yus hais txij li ntawd xwb tab sis mas poj niam ces poj niam chim ces poj niam hais tshaj yus lawm na, ces mas tsis tsim nyog peb yuav muab coj los sib ua plaub ua ntug. Mas txhob yog kwv Tsheej Muas xub dhia li ntawd tej zaum Ntxawm Faj yuav tsis ua los txog li hnub no thiab no na yom. Ntxawm Faj mas kuv yeej tsis tuaj Ntxawm Faj tog thiab. Mas nws yog ib tug poj niam mas peb yuav tsum xav tias nws yog ib tug poj niam twb tsis paub ntaub ntawv li nws hais ne yom, twb tsis paub ntawv ne, ib tug neeg ruam xwb ne. Lub qhov ncauj mas heev tab sis mas tus neeg ruam xwb ne yom. Ntawv Hmoob ntawv dab tsi tsis paub ne. Tus neeg ruam xwb ces nws siv lub qhov ncauj xwb ces nws tseem siv lub qhov ncauj, nws siv tau li cas ces nws siv li ntawd ces nws thiaj siv kom txaus siab ces nws thiaj cem tag nrho lus li os. Kuv saib nws cem ces yeej cem tag nrho lus li na. Yus kiag yus twb tsis tau xav txog tej lus ntawd cem na ces nws cem kheev kawg li ntag. Lus ces tsuas cem lus ntawd xwb tsis muaj ib lo lus cem tshaj ntawd lawm na. Ces kwv Tsheej Muas thiaj yuav chim heev thiab na. Mas kuv tsis tau hnov ntau ntau tias cem kwv Tsheej Muas tus poj niam nrog thiab no yom, kuv tsis tau hnov ntau ntau thiab. Mas qhov ntawd mas tej zaum nws yuav cem thiab lauj. Qhov kwv Tsheej Muas chim ces yeej yuav cem thiab lauj, rau qhov tias ncauj pauv ncauj lus pauv lus lawm no ces yeej yuav chim. Mas kuv thiaj hais rau yav tas los, peb ua qhov twg mas tsum xav zoo zoo. Txawm peb tsis yog ib tug neeg ua movie, tsis yog ib tug neeg hu nkauj los peb tsum xav zoo zoo peb mam li hais no. Hais hauv no ces hais thiab hais ces mob siab ces kawg ua plaub li no, nyob tib lub teb chaws nyob tib lub nroog ces kawg peb sib ua plaub xwb ntag lauj. Nej twb yog neeg laus laus ib yam lawm peb na yom, mas tsis tsim nyog peb yuav los sib ua plaub li no rau YouTube nrov ntxhov quav niab hauv no. Yog tias nej ua content ua kom YouTube nrov xwb no los kuj tsis ua cas, nej ua nej mus, tsis txwv tsis txiav, tab sis mas muab mloog mus mloog los mas zoo li ua plaub loj lawm. Mas kuv tham no mas tsis yog coom tim leej twg los yog los hais luag luag no peb tsis daws tias peb ua dab tsi hauv no los peb yuav tsum ua kom raug kev raug cai me ntsis, txhob lam tau los ua plaub ua ntug rau tej YouTube no yom. Yus mas zoo ua tab sis mas luag tsis zoo saib no na. Luag tsis zoo saib. Thaum twg yog peb cov Hmoob nkaus xwb no yom. Thaum twg yog peb cov Hmoob xwb. Ua cas tsis pom mab sua li, thaum twg yog peb cov Hmoob xwb. Ib qho tas ib qho tuaj los yog peb cov Hmoob xwb. Nrov tshaj plaws hauv YouTube ces yog peb cov Hmoob xwb. Luag lwm haiv neeg luag tsuas ua lag luam, ua txoj kev zoo xwb. Ua cas peb cov Hmoob siv cov YouTube tiv tau message hauv no los ua plaub ua ntug xwb no na. Nkawd qhov teeb meem no mas nws caus xwb na, kuv muab hais caus xwb, tsis muaj ib tug hais tshaj ib tug, tsis muaj ib tug yuav ua tshaj ib tug, nws caus xwb. Txaus tso tseg los tso tseg xav, txaus tso tseg los tso tseg. Es nej cov Hmoob Mes Kas los txhob tuaj ib tug twg tog, txhob tsa ib tug twg tog na yom, txhob tsa cai ib tug twg tog. Nej cov Hmoob qhov twg los txhob tsa cai ib tug twg tog kom nws txhob muaj zog. Kuv muab mloog ces nej ib co ces nej tuaj Tsheej Muas tog, ib co ces kuj tuaj tuaj Ntxawm Faj tog thiaj muaj zog li no thiab. Mas yog peb sawv daws txhob tuaj tog, peb muab phua txim ua kom nkawd nkag siab ces tej zaum yuav txias na. Mas Yeej yuav tsum muaj ib tug ua tus tov tog, tus tov tog lawm thiaj rov qab sawv tuaj, rau qhov hais tias kuv mloog mloog ces zoo li twb tsum lawm, nkaus twb ntseg zus ntseg zus lawm, tab sis mas ua rov qab sawv tuaj mas nws yuav tsum muaj ib tug ua txhab nqaj qaum los ib co ua txhab nqaj qaum li ib txiv tub Vam Lis nkawd na yom, muaj ib co tuaj Vam Lis nkawd tog, Nom Lis nkawd tog, ib co ho tuaj Looj tog no yom. Ces zoo li no ces thiaj tsis txawj xaus. Peb yog ib co Hmoob ib yam, peb txhob tuaj ib tug twg tog, peb los phua txim, puas los phua txoj kev zoo rau nkawd kom nkawd nkag siab tsum xwb, nyias nyob nyias xwb, tsis txhob lam tau lam ua lawm xwb. Mas zaum no mas kwv Tsheej Muas los nws yeej tsis lees nws lub txim, Ntxawm Faj los nws yeej tsis lees nws lub txim, thiaj ua los txog niaj hnub no yom. Tab sis hais li no los kuj tsis ua cas, tab sis mas tsis paub hais tias nws yog ua dag rau hauv YouTube no xwb los yog ua tiag tiag thiab. Qhov no peb yeej tsis tau nrog nkawd nyob, tsis tau nrog, ces tsuas hais rau YouTube no rau sawv daws pom xwb ces tsis paub tias nws yog tiag yog dag no yom. Tab sis mas xus mus tias yog tiag no los nws ces thov tsum, peb yog ib co Hmoob, txhob lam tau los sib ceg sib rhuav hauv no yuav coj mus foob rau nom rau tswv yom. Hauv no los ua li lawv hais, ib co tuaj Ntxawm Faj tog ces lawv yeej hais tias ua no ces Tsheej Muas swb thiab ho, hais txog qhov kawg Tsheej Muas swb thiab no thiab no yom. Mas peb yuav tsum paub ntawm peb kwj tse mas mus rau tom lawv kwj tse mas peb mam li ua thiab no yom. Rau qhov lawv yog tus poj niam, yus yog tus txiv neej, lawv yuav noog thaum lub hauv paus txog lub ntsis, es thaum lub hauv paus yog yus xub cem puas lawv xub cem yus no na. Ces txog thaum lawv noog, yog tus no xub cem tus no xub cem no ces txog thaum no yus tsis muaj qab laij ces lawv yus ho yuav poob suab poob npe thiab. Mas kuj tsis pom thaum nws xub cem ntawd ob tug ntawd yog tus twg xub cem tus twg, tab sis mas kuv pom kwv Tsheej Muas khib mas nws cem muaj ceem kawg li thiab. Ua li yus yog txiv neej ces tsuas cem txij li ntawd lawm thiab xwb, yus tsis cem qhov dev qhov npua xwb na. Kwv Tsheej Muas qhov ntawd ces nws yeej qog ua los vab vab ua tsis tshua zoo nkauj thiab no mas qhov ntawd ces yeej muab hais lo lus tag nrho, txawm zais lus ces neeg tsis nkag siab na, yeej ua tsis tshua zoo nkauj puas tsawg thiab os. Ces Ntxawm Faj thiaj yuav chim heev, chim qhov ntawd los mus ntag no mas kuv saib os. Kuv muab ntsuas ces chim qhov ntawd los mus, mas kuv yeej tsis khoom tiv tas tas li thiab. Poj niam pheej tso tej thaum tej thaum xwb, kuv yeej tsis khoom saib thiab. Pheej tso tej thaum tej thaum xwb, poj niam piav xwb. Tsis tsim nyog peb yuav coj los ua loj loj heev heev li no. Twb hais rau sawv daws lawm, yog hais tias peb nyob thooj teb koom chaw ces yog sib ceg npaum Paj Ntsais thiab Thoo Lis Xas Kais lawv thiab Foom Xyooj lawv ces yog nyob tej lub zos ces ua plaub lawm ntag ho. Lawv tsis yog ua qhov theb li na, kuv tas li kuv xav na, lawv tsis yog ua qhov theb li lawm. Yog hais tias nyob tej lub zos nyob tej lub nroog nyob xeev khuam Vias Cas thiab ces ua plaub li ntag na. Tab sis mas nws tsis yog, nws yog nyob rau Mes Kas thiab Nplog teb lawm no ces tus dej hiav txwv loj loj quas na ces nws ua tsis tau plaub lawm no na yom. Peb tsuas ua plaub hauv lub YouTube xwb no ces ua plaub hauv ces koj tua kuv tus kuv tua koj tus ces tas xwb na, ces hais tsis tau qhov twg tuaj ces thiaj li tsum xwb os. Mas peb ua yam twg yuav tsum saib tom ntej tom qab mam li ua. Yog peb nyob tib lub nroog tib lub zos tib lub teb chaws lawm tsis tsim nyog peb yuav sib ceg rau hauv no. Yog peb sib ceg rau hauv no lawm ces thaum hais siab hais qis lawm no ces yuav tsis sib txaus siab ces yuav ua li Ntxawm Faj thiab Tsheej Muas nkawd no no na. Mas tsis tsim nyog peb ua, peb yog Hmoob yuav tsum tau hloov, txhob lam tau lam ua. Tsis tsim nyog peb yuav ua li no rau hauv no lawm. Tsum xwb, tas li kuv xav, kuv tus kheej xwb, nej sawv daws mas tej zaum nej tseem txhawb nkawd kom ua plaub tab sis mas kuv tus kheej xav kom nkawd tsum xwb, es tso tseg txij hnub no mus xwb. txhob ua lawm xav. Kws Tsheej Muas los nws twb yog ib tug neeg ua movie, coj cov tub cov ntxhais tuaj ua movie coob li coob na. Tsis tsim nyog kws Tsheej Muas yuav los mus ua heev no thiab tsum. Tej zaum lub hauv paus nws, koj twb yog tus xub los dhia thiab los kuj tsis paub thiab. Rau qhov kuv pom koj clip ntawd mas koj yeej dhia muaj ceem heev thiab, ces Ntxawm Faj thiaj yuav los dhia mus no pauj thiab. Nws yog tus poj niam mas nws yuav hais mob heev na. Poj niam ces nws yuav hais mob heev na, nws yuav hais kawg kawv lus na. Mas peb yuav tsum xav thaum lub hauv paus los rau lub ntsis no, yog seb leej twg xub tawm thiab leej twg xub ua no. Tej zaum nws los nrog koj tus yawm yij tham los nrog koj tus yawm yij sib nkauj nraug los tej zaum nws yuav tsis tau cem koj na. Tej zaum nws yuav tsis tau cem koj. Tej zaum nws ho yuav ua li ntawd xwb ces koj chim ces koj cia li mus ua li ntawd rau xwb na, ces nws thiaj li muaj teeb meem li no na. Teeb meem ces tsum xwb, tsum. Koj twb yog ib tug ua movie nrov tshaj plaws nyob rau sab Nyab Laj thiab, es tsum. Tsis muaj sij hawm yuav mus ua plaub ua ntug no yom, ua plaub ua ntug nrog tus neeg ruam. Tsis paub ntaub paub ntawv no yuav mus ua li cas. Ua txog thaum kawg yog nws swb ne ces zoo, tsam yog yus swb ne, yus swb es yus yuav ua cas no na. Yog nws swb ces nws swb tas kev ruam xwb. Ces yog yus swb ces swb tas kev ntse, yus xub mus foob thiab os no ces yuav poob npe. Ntawm Ntxawm Faj ces tej zaum yuav tsis tham, rau qhov tias nws tham los tej zaum nws yuav tsis khaub cai pes tsawg. Ces hais luag luag li ntawd ces yog nws hnov lawm los txaus tso tseg los tso tseg xwb. Rau qhov nws txawj tham heev na, nws txawj cem heev na, txawj cem heev ces yus twb tsis txawj cem li ntawd ces tej zaum yuav tsis, tab sis mas hais luag luag rau nws hais tias kom tsum xwb, txhob sib ceg lawm. Ceg los yeej tsis tau dab tsi, tsis muaj sij hawm. Yog tias nej ceg hauv no kom tau nyiaj YouTube pab, nyiaj Facebook, TikTok pab no, ceg los yeej tsis ua cas thiab. Yog tias ceg hauv no ceg tsis muaj qab laij, ceg tsis muaj kom tau nyiaj ces tsis muaj sij hawm na. Ua ntsuas li kuv ces tsis muaj sij hawm, yuav los ua hauv no kom tau nyiaj no yom, sij hawm khwv nyiaj sab nraud ntau ntau. Es niaj hnub los sib ceg rau hauv no yuav zoo qhov twg tuaj. Tsum ib leeg pauv, ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb na. Thaum li kuv xav qhov no, kuv saib qhov no ces ncauj pauv ncauj lus pauv lus, koj siab siab kuv ces kuv siab siab koj xwb na, ces sib ua kom mob xwb na. Tso tseg, mas tsis tsim nyog peb ua lawm, tso tseg li no xwb. Ua los ua rau sawv daws hais yus xwb na. Tsis yog tias ua kom yus nrov, ua rau sawv daws hais yus tias nim no ua no ua no no, nim tod ua no ua no no, tam sim no ua no lawm no na yom. Tsis xav kom sawv daws hais yus li no. Ntshe nej ho xav kom lawv hais xwb, tab sis mas nyob ntawm kuv ces tsis xav kom lawv hais. Qhov teeb meem tsis paus tsis ntsis, tsis yog yus teeb meem yus mus lob los ua yus teeb meem no ces nws tsis zoo na. Mas txawm ib tug yuav ua li cas rau ib tug los yog nws tsis tau tuaj ua rau yus lub tsev kiag ces txhob mus cem nws. Ua li kws Tsheej Muas, nws tsis yog los tuaj ua rau koj lub tsev kiag ces tsis tsim nyog koj mus cem Ntxawm Faj thiab. Koj mus cem Ntxawm Faj ua ntej ces Ntxawm Faj thiaj li tuaj cem koj thiab. Mas ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb os, muab ntsia qhov no na ces txog thaum kawg ces thiaj ua plaub loj loj li no xwb no. Ces mas kuv xav kom neb tso tseg, tseem muaj ib tug txhawb txhawb neb pob tw tod tuaj los tso tseg xav. Qhov nyiaj ntawd tsis ris yus lub koob lub npe mus kom txog hnub kawg. Yus qhov zoo thiaj yuav ris yus lub koob lub npe mus txog hnub kawg, txog hnub yus tuag kiag. Mas tseem ob peb phav nyiaj dollar tsa yus ua plaub los yeej tsis kav yus. Es txog yus swb ne, yus ua cas? Es tus tod swb ne, yus ua cas? Tus tod swb los yeej tsis npaum cas, yus swb los yeej tsis npaum cas, mas tsis tsim nyog yus ua. Yus swb los yeej tsis tau nyiaj, tus tod yeej tsis tau nyiaj. Ho tus tod swb los yus yeej tsis tau nyiaj, rau qhov tias twb muab nco rau nom noj ne, nkag tom nom los ces nom noj ne, ces yus twb tsis tau nyiaj ne. Tsis tsim nyog peb hais. Thaum peb lub hauv paus yog peb sib ua peb thiaj muaj txog hnub no xwb ces peb daws peb ces tsum xwb. Kwv tij neej tsa los sib daws ces tsum xwb. Tsis tas mus nkag tom nom tom tswv li hnub no, sib npav mus tom nom tom tswv li Tsheej Muas nkawd ua no na. Tsis yog peb ua no, ncauj pov ncauj lus pov lus xwb ces tsum xwb xav. Tsis txhob li no, nej cov Hmoob Mes Kas los txhob tsa ib tug twg twg cai thiab. Nej pheej tsa cai li no ces nws muaj muaj zog ne, nej tsa Ntxawm Faj cai ces muaj zog thiab, tsa Kws Tsheej Muas cai ces muaj zog thiab. Peb cov sab nraud peb txhob tsa cai lawm, peb txhob tuaj ib tug twg tos tias Tsheej Muas qhov mas yog, ho tus tod tias Ntxawm Faj qhov mas thiaj yog. Peb pheej ua no ces nkawd rooj plaub thiaj li tsis tuag li na. Tsis yog nkawd, kuv paub mas tsis yog tias nkawd rov qab tsij kom cig li ib tug kwv nyob sab Nyab Laj hais ntawd. Nws yuav tsum muaj ib tug tshum lawm, nws tsum muaj ib tug ua txhab qaum nyob tom qab lawm, ces Ntxawm Faj thiaj muaj zog, ces thiaj rov qab hais dua. Muaj ib tug Kws Tsheej Muas tog lawm ces thiaj muaj zog thiaj rov qab hais dua. No, peb cov nyob sab nraud peb txhob tuaj twg tog li. Peb sawv daws koom siab ua kom nkawd rooj plaub tso tseg xwb. Peb txhob tsij na, peb tsij ces nkawd kawg cig. Zoo yam lub qhov cub, yog peb tsij ces nkawd lub qhov cub kawg cig. Yog peb tsis tsij lawm peb thau, maj mam thau ces nkawd lub qhov cub kuj maj mam tuag zuj zus, maj mam txias zuj zus. Thaum tuag ces txias yom, thaum tsis ciaj nplaim na ces nws liab xwb ces nws txias zus txias zog lawm. Ces thaum liab tas ces nws dub ces nws txias zog thiab os. Ces thaum tuag kiag ces nws txias kiag ces nws kuj tas. Nws yuav tsum muaj ib co ua txhab qaum, nkawd thiaj li muaj muaj zog li no, rov qab cig nrov voog li no na. Nyob rau sab Nyab Laj, sab Meskas, sab twg, sab Thaib twg, sab Nplog twg los txhob tuaj ib tug twg tog. Peb yuav tsum phua txim rau nkawd, es kom nkawd nkag siab es tsum xwb. Mas hnub no kuv los hais mas kuv los hais li no xwb, es kom sawv daws tsum. Txawm sawv daws yuav hais npaum cas los txhob tuaj ib tug tog, txhob tsa ib tug cai, thiaj tsis muaj zog li no. Thov neb ob tug sib ua plaub no tsum, tsis yog ua content lawm, tsum yog ua plaub lawm no na. Muab ntsia ces yog ua plaub lawm. Yog ua content xwb mas haj yam zoo. Content xwb tab sis mas muab ntsia ces yog ua plaub lawm no na. Ua plaub ua ntug lawm ces thov neb tsum xwb. Li cas los neb yog kwv ces thov neb ob tug kwv tsum xwb, txhob ua mus ntxiv lawm xwb. Yog twb ho mus txog nram no los kav liam, mus tsis tau txog ces tsum, mus txog nrad los tham kom nkag siab ces tsum xwb, es txhob muaj pais ntxiv xwb. Mas hnub no kuv los tham ces los tham neb li no xwb, tham li no tham nkawd li no rau peb sawv daws xav xwb, seb yog thiab tsis yog, seb yog li sawv daws hais pom los yog li kuv hais thiab no yom. Rau qhov kuv hais no mas nws yeej tsis muaj lub ntsiab lus ntau, piav mas ntau xwb tab sis mas lub ntsiab lus tiag tiag mas yog ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb. Ib tug yeej ua tshaj rau ib tug ua ntej lawm ces ib tug mam ua xwb. Lub ntsiab lus ces yog li no xwb na, ces peb twb pom tau lub hauv paus los peb xav xwb ces peb tau dhau lawm. Hnub no kuv los ntsib nej no xwb, muaj sij hawm mas rov qab ntsib nej dua, sawv daws nyob zoo.